Assalamu alaikum, dear viewers. Welcome to Rohingya Socialite. Today we are going to learn how to make sentence by using get into deep water. Other one is get the hell out. Tóile aijja añára cíkiyum get into deep water ore de get the hell out ore estemal gorí ore keéngorí sentence ókkol bana ar hotá ókkolor mazé estemal gorí ore keéngorí hotá ókkol hoó, yíanor babote aijja añára keéngorí cíkiyum. So let's get started. Añára saiyum get into deep water. Tóile get into deep water mane óile, añára get mane óile no sira zagar mazé hoitó sailé fon, into deep water mane óile mur fanire fona hoitó sailé, mur fanit golona hoitó sailé, añára ibare phrase hísabe mani turile, honó uggwá manúic zodi ore ocántit foijje, dukkót foijje, hostot foijje, perecanir mazé foijje, ei yíanore hoibar somot añára kiyóre hoi fariyum? Tóile ocánti, dukkót, hostor mazé yíanore hoibálla buli ore añára kiyóre estemal gorí, standard point or mazé get into deep water. Tóile honó uggwá manúic zodi ore dukkót foijje, perecanit foijje, ocántit foijje, hostor mazé foijje, yíanore zodi añára standard point loi ore hoibar somot añára kiyóre estemal goríyum? Get into deep water. Tóile get into deep water mane óile mur fanit foijje hoin no hoiyum, tóile dukkót foijje, hostot foijje, tóile dukkót foijje, hostot foijje, yíanore hoibálla buli ore añára Rohingya hotár mazé dukkót foijje, hostot foijje, yíanore hoibálla buli kiyóre estemal goríyum? Get into deep water ore estemal goríyum. Añára example hísabe sai, people have gotten into deep water after lockdown. Tóile people have gotten, tóile manúic ókkol have gotten mane óile present perfect tense, manúic ókkol have gotten mane foijje, tóile into deep water mane óile dukkót foijje, ocántit foijje, perecanir mazé foijje, after lockdown, ki bade? Lockdown bade. Tóile past perfect tense loi hoitó sailé kiyólla? Had. Tóile people had gotten into deep water after lockdown. Ossé de añára foribó en hoilé kiyólla, future loi hoitó sailé people will get. Tóile get, got, gotten, getting. Atálla people will get. Tóile manúic ókkol foribó into deep water after lockdown. Tóile if we have given the lockdown, zodi ki añára lockdown dite óile manúic ókkol dukkót mazé foribó. Tóile foijjíl, dóro añára ya past tense, manúic ókkol dukkót mazé hámaka lockdown di bade, manúic ókkol beci beci manúic ókkol dukkót mazé foijjíl. Atálla añára past tense loi hoitó sailé, tóile people got lockdown. Noóile the poor people got. Tóile gorib manúic ókkol foijjíl into deep water, dukkót foijjíl, perecanir mazé foijjíl, hostor mazé foijjíl. After lockdown, ki bade? Lockdown bade, lockdown di bade manúic ókkol dukkót, ocántit, perecanir mazé foijjíl gorib manúic ókkol. Tóile añára arekkú example hísabe sai, I got into deep water, hóde I got, get or past tense óile got. Tóile I got into deep water, hóde añí deep water or mazé foijjílam, hostot foijjílam, dukkót foijjílam, after losing my job. Tóile añár job gán hárai félai bade. Dóro añárattún job, añí zenar mazé job goijjílam, yíanor mazé yáto añí nanore añáre nelai di félai, noóile yáto hénan añárattún lost ói giyé goi, añí nan gorí no fari, hénanor mazé añáre yáto suspend goijjé, yáto nelai di félai, yáto hénanor mazé añí cúngi. Tóile yíanor zoriya loss ói zaigói bade, añár job loss ói zaigói bade, hóde añí kiyót foijjílam? Dukkót foijjílam, ocántit foijjílam, hostot foijjílam. Dóro many countries, hóde beca beci dec ókkol, got into deep water, hostot foijjíl, perecanit foijjíl, dukkót foijjíl, after spreading coronavirus. Tóile duniyar mazé coronavirus zettó niki agagura supply ói giyói, hé thaimor mazé beca beci dec ókkol kiyór mazé foijjíl? Got into deep water, hostor mazé foijjíl, dukkór mazé fori giyói. Házar házar kuthi kuthi manúic ókkol, añára zani hodún manúic hon decór mazé, hodún hodún manúic ókkol coronavirus or zoriya moijjíl, ar hodún hodún business ókkol, down down business ókkol lost óiye, ín añára zani, hás gorí ínore hoitó sailé beci lamba ói zaibo de, tóile añí onoráre kúli kúli ore hon decór mazé hodún manúic moijjé, hodún business or mazé ki ki business ókkol beci lost óiye, ín duniyar mazé social media r mazé añára saitó sailé ehón añára fa zaiyum. Tóile añárattú zodi ki ínor knowledge ókkol zainto mone hoó de óile añára Google or mazé, endilla YouTube ókkolor mazé añára search diyóre añára ínor data ókkolore collection gorí farim. Tóile añára areggwá example hísabe sai, don't, tóile don't do this. Hóde ennan no goris, otherwise you may get into deep water. Honó uggwá maincé ham ekkán gorér, dekó de ki ham ennan híte goródde dekíle dukkót foribó, ocántit foribó, perecanir mazé foribó. Tóile tui ítare mana goródde ki hoór? Tóile ítare yátoba suggestion dor, yátoba advice dor. Tóile keén hoór? Don't do this. Tóile ennan no goris. Dóro, don't go there, héçe no zais. Tóile go there, héçe za. Otherwise you may get into deep water. Tóile héçe za. Tóile otherwise no zodde dekíle you may get into deep water. Tui dukkót forit faro. Tóile future loi hoitó óile you will get into deep water. Íba tui you will get, dari kiba, you may no diyóre, you will get mane tui foriba into deep water, dukkót foriba. Tóile don't do this, hóde ennan no goris, otherwise, zodi ki goródde dekíle, you may get, hóde tui forit faro, into deep water. Tóile into deep water mane óile dukkót forit faro, perecanit forit faro, ocántit forit faro. Tóile héndilla gorí óre añára into deep water ore añára present, past, future. Añára according to the barówa tense mutabek loiyóre añára ódode banai fariyum, kintu añára beci hotá ókkolor mazé, sentence ókkolor writing or mazé añára beci hotár point or mazé óile present, past, future. Añára tinuwá diyóre practice goríyum, añára endilla goríyore practice goríyum. Dóro, go there. Tóile go there mani óile tuñí héçe zo. Tóile otherwise you will get into deep water. Zodi ki tuñí héçe no zo de óile tuñí dukkót foriba. Tuñí ennan goró de óile tuñí dukkót foriba. Don't do this. Tóile don't do this mani óile ennan no goris, otherwise you may get into deep water. Zodi ki ennan goró de óile tuñí kiyót foriba, dukkót foriba. Héndilla héçe no zais, e business ennan no goris, zodi ki business ennan goró de óile tuñí loss óiba. Tóile loss óiba mani óile dukkót foriba, ocántit foriba, perecanir mazé foriba. Endilla manúic uggwáre suggestion, advice dibar somot get into deep water añára estemal gorí fariyum, endilla ocánti, duk, hosto yián no dehábolla. Ar uggwá óile get the hell out. Get the hell out mani añára uggwá hoitó sailé simple uggwá word or dóilla, uggwá phrases. Tóile get the hell out mani óile manúic uggwá guccá óile añára beci movie ókkolor mazé, English movie ókkolor mazé get the hell out, get lost añára fúni. Hás gorí kessú school or fuainde fusár goijjé tolla get the hell out. Get the hell out mani óile bair ó, dur ó. Añára Rohingya hotár mazé dur ó uggwá no hoó, tóile dur óiballa buli añára ki estemal goríyum? Get the hell out. Tóile bair ó, bair ó. Añára example sailé hoi fariyum, get the hell out of my office. Hóde añár office ottu ki ó? Bair ó. Añár office ottún ossé guccá gorí hoitó sailé dur ó. Añár office ottu dur ó. Get the hell out of my office. Tóile añár office ottu bair ó. Tóile añár office ottu ki ói zagói? Bair ói zagói. Tóile añára honó uggwá manúic zodi haranka loss ói zagói, get lost, get the hell out. Tóile get the hell out of my office. Añár office ottu bair ó. Tóile your nonsense talks have made me. Hóde tuáñr bogwas hotá, nonsense mani óile bogwas hotá. Tóile your nonsense talks, por por gorí de iriya. Tóile your nonsense talk have made me. Tuáñr bogwas hotá añáre hóde made me. Tóile made me mani óile añáre banaiyé mad. Tóile bedom banai félaiye, bekuf banai félaiye. Mad hóde uggwá bedom, bekuf, silly, stupid, ibari. Tóile tuáñr bogwas hotáye have made me mani añáre banaiyé, mad mani bedom banai félaiye. Get the hell out of me. Enantu bair ó, enantu dur ó. Get the hell out of me mani enantu bair ó, dur ó. Ar tuáñr bogwas hotá fúnto mone hoór, tuáñr bogwas hotáye añáre bekuf banai félaiye, yiántu bair ó. Tóile it would be better, hóde ennan bála óibo, get the hell out of. Tóile get the hell out. Tóile get the hell out mani óile bair ó. It would be better, hóde ennan bála óibo, get the hell out. Tóile tui yiántun bair ó dói dekíle beci bála óibo. Yián mazé ar no mato dóile beci bála óibo. Tóile it would be better, get the hell out. Tóile ennan bála óibo, yiántu bair ó. Tóile enantu bair ó ennan beci bála óibo. Endilla gorí añára get the hell out, honó uggwá manúicoré zodi beci gorom gorí hotá hoó de, tuáñr mazé añára get the hell out ore estemal gorí fari. Acá gorí onora dinuwa buzí faijjó buli. Thank you for watching.